enfermamos en casa todos recientemente con una gripe tan fuerte que nos tumbó a todos. No podíamos hablar, nos dolía muchísimo la garganta y los niños les dio mucha fiebre. Me vi en la obligación de sacar el humidificador para ayudarlo a respirar, sobre todo a mi hijo, el del medio. Un día le agregué un poquito de lavanda, otro día le agregué eucalipto para que él pudiese respirar mejor y se sintiera bien. Viene con una lucecita azul que te permite iluminar tu habitación al momento que está oscuro y aparte le da un toque bien lindo. De esta manera limpié el aire que él estaba respirando en su habitación, así que bueno, esto está buenísimo, tiene muy buen precio. Compré aquí en TikTok, así que te lo voy a dejar en el carrito naranja.